Ania la ketdin? Nagsapaka metten, Wilma, balasangko. Ay, wen, nana. Masapaak man a mapan idiay ili. Ania ngay ti mapanmo aramiden idiay? Adda la mapanko alaen nga ilakok iti online, nana. Kasta aya? Bado kadi? Wen, nana. Agtextkanto man ngarud no sumangpetka ta umayakto idiay balayyo. Umayak agpili iti badomi ken ni lakayko. Ay, wen a, nana. Tapno dakayo ti umuna nga agpili apaman a lukatak. Wen, isu a saanmo a liplipatan nga agtext kaniak a. Wen, nana. Apay, saanka kadi pay a mabisin, anakko? Ay, mabisinak metten a, tatang. Ngem lippasek man pay a picturen amin dagitoy blouse ken pantalon a lakok. Tapno diayto la ag-edit ken ag-post ti aramidek inton madamdama. Adu pay aya, ta siakon ti mangituloy, ta inka manganen, anakko. Ania la ketdin, tatang? Ala ketdin. Inkayo ketdin agpalpa idiay salas, tatang. Manganak, malpasko la daytoy. Ala, makaammoka man laeng ay. Ngem inka manganen. Saan nga umdas ti ganansiam dita no agsakitka, kunakto met, anakko. Nagadu met ti ipu-post ni Vilma a lakona a blouse ken pantalon. Adda pay sapatos kas kada kitchenwares. Ha? Ay ket nasayaat a no ipostna tapno ad-adda nga umadu ti customerna. Huh? Nangalaanna koma met ngay iti puonanna no bilang laeng. Ha? Siguro, immutang iti dakkel. Nag-loan siguro iti bangko. Wenno adda Bombay a nagutanganna ti salbag. Ne, apay ngay a kasta metten ti bagbagam, baket? Ho, awan ngamin ti ammok a pangalaanna daydiay iti pagpuonanna ket. Ti kunam ketdi, immutang iti dakkel a gatad. Baket? Ay, kundi negosyo, ngem utang met ti naggapuanna. Ha? Ania la ketdin? Ay na, no siak la a maysa, uray saanakon nga agnegosyo no nagtaud met laeng iti utang ti pagpuonak. Ania kadin dayta nga ibagbagam, Brenda? Daydiay man a Wilma, kundi post iti lakona a blouse kas kada sapatos ken kitchenwares. Ha? Ket ania ngay ngarud ita no adda ipupostna a lakona? Ay, nanana, awan lat ammok a pangalaanna iti pagpuonanna no saan nga utang. Utang ditoy, utang idiay. Ay, ania la ketdin. Loan dito, loan doon. Ania? Ay, di la ngata mabain nga agpo-post iti lakona ngem utang met ti nagpuonanna. Ay, unayen aya. Hala, apay a maasar daydiay a Brenda kadagiti ipo-postko a lakok? Ay, ammom metten daydiay a babai, nagtangken ti apalna. Ken maysa, awan bibiangna no nag-utangak iti nagpuonak iti panaglakok. Ket wen man, awan parikut nga uray umutangka iti nagpuonam. La ketdi, ammom a pagpusipusen ti kuarta. Ania la ketdi? Manakibiang a talaga daydiay a babai. No dina kayat a makitkita dagiti ipo-postko iti social media, di i-unfriend-nak. As easy as that. Bay-amon a. Uray pay no i-unfriend-naka, no stalk nga stalk, ay ket makitana latta a. Ay, unayen aya ti tattao iti aglawlaw. Problemaenda ti saan a rumbeng a problemaen. Bay-am lattan, balasangko. Ituloymo latta ti aglako. Awan ti maitulong dagiti kas ken ni Brenda. amangan no awan aramidenyo inton bigat. Ha? Ay, awan met, anakko. Apay kadi? Dakayo koman ti mapan makisarita ken ni Pare Billy. Ha? Isu laengen ti tangdanak a mangiaramid iti paglakuak ditoy sango ti balay. Ay, ket wen, anakko. Simmangpet metten dagiti inorderko a materiales. Iyaramidna ketdin no awan papananna. Tapno man malpasen, ket makalakuak metten. Wen a, anakko. Ala, no adda aramidem inton bigat, aramidemon. Ta siakon ti mapan idiay balayda inton bigat. Wen, Tatang, ken dakayon ti makaammo a mangisuro iti aramidenna, a. Masapaak ngamin a mapan idiay ili inton bigat. Mapanko alaen man diay veil nga inorderko. Isuka pay nga ilakok iti online. Ay na, naimbagka pay, kumare. Naparugiamon diay sango ti balayyo a paglakuam. Ay wen, kaasina met a. Adda met bassit naurnongko. Isu a nakagatangakon iti materiales. Isu daydiay, trabtrabahuen ni Pare Billy. Sana all. Kaanok met ngata a mairugi ti panaglakok idiay sango ti balaymi. Ay, ket addanto latta met a, sika ketdi met. Ay, wen gayam. Ania ngay met ti ilakom idiay no bilang laeng? Planok nga aglako iti sidaen. Ta isu met ti awan ditoy puroktayo. Aglakoak man iti karne, fish, ken nateng kasdiay. Ay no, mayat dayta a napanunotmo, mare. Mayat, tapno asideg ti paggatangan no kua. Saanen a masapul pay a mapan idiay sentro. Ay wen a, isu pay laeng a ti ilakok. Sakto manen agnayon no kasano ti tarayna. Wen a, kaanoka ngay a mangrugi? Basta la ketdi malpas diay ipapaaramidko, irugikon a. Mala, i-postmonto iti Facebook, mare, tapno makita dagiti kaarruba, ket umaydanto met gumatang. Ken tapno makita met laeng diay tao a timmangken ti apalna. Ammomon, mare. Istukak man ti Facebook account daydiay a Wilma. Kitaek no adda manen postna. Adda nga agpayso. Ket, ha? "Wilma's Meat Shop is now open," kunana met. Ania? Kayat a sawen daytoy? Nangrugin nga aglako idiay sango ti balayda? Lakay! Lakay! Umayka! Adda ipakitak kenka! Apay aya? Kitaem daytoy impost ni Wilma iti Facebookna. "Wilma's Meat Shop is now open," kunkunana metten. Ket ania koma ita no nanglukaten ti meat shopna? Nasayaat a, tapno adda asideg a paggatangan iti sidaen. Ania la ketdin aya, baket? Oho! Asino ngay koma ti mayat a gumatang kenkuana? Oh, diak la patien. Ania? Ay, unayen dayta nga ugalim. Apay ngamin aya nga stalk ka nga stalk iti Facebook account na? Ania? Stalk ka nga stalk, sa ket no adda makitam, ti la maibagbagam. Imbes a sumanaoka dita iti tiltila, ibangonmo ketdin, ta adu ti maaramid idiay bangkag. Aggagetka tapno makaurnongka, ket adda met pagpuonam. Ha? Saan a dayta agis-stalk ti obraem. Saka umapal-apal. Apalmo la dayta a timmangken ken ni Wilma, isu a kastaka. Aniaka la ketdin. No siak la a maysa, ko pay ti mapan gumatang iti sidaen idiay sentro, ngem ti gumatangak idiay ayan ni Wilma. Ha? Hay, ania kadi manen dayta nga ibagbagam? Sigurado ngamin a saan a baro dagiti lakona, nana. Istak dagidiay, ha? Agsakit la ketdi ti tian no bilang laeng. Ania? Isu a dakayo, nana, saankayon a gumatgatang idiay meat shop ni Wilma no diyo kayat nga agsakit dayta tianyo. Sika ketdi met, Brenda. Namin-anon a gimmatangak idiay meat shop ni Wilma. Ngem awan pay met ti napuotak a simmakit ti tianko. Ay, ania la ketdin? Ah? Ket alangan nga urayenyo pay nga agsakit ti tianyo, sakbaykayo a sumardeng a gumatang idiay? Nagadu la ket manen nga imbagam. Addaytaka manen nga agdaddadael a kunakon. Timmangken laeng nga apalmo dayta isu a kastaka. Ania? No dimo kayat a makitkita dagiti ipopost ni Wilma, saanka ngamin nga istok nga istok, tapno saanka nga umap-apal. Kasdiay laeng kasimple. Maawatam. Ay, unayen daydiay a Brenda aya. Ania ngata ti basolko kenkuana ta kasdiay ti ibagbagana iti liklikudak? Ania la ketdin, anakko? Kasla saanka a nairuam iti ugali daydiay a Brenda. Ay, sabagay met ketdi a. Ngem nupay kasta a maas-asar kadagiti ipopostko, isu la koma a ti maasar. Saan ket a kasdiay a mapan agaw-awis iti tattao tapno maasarda met kaniak. Ha? Aniat kayatmo a sawen, anakko? Kanayon ngamin a mapan idiay ni Nana Dora. Mapanna ibagbaga a saan kano a safe ti lakok a karne ditoy. Saanda kanon a gumatgatang ta amangan no agsakit laeng ti tianda. Ania? Ay, unayen ni Brenda. Ay, dadaelen ti ulona gapu iti timmangken nga apalna. Ay, unayen aya. Ala, bay-am lattan, anakko. Dimo lattan ikaskaso. Basta aglakoka latta. Basta ammom iti bagim nga awan dakes nga ar-aramidem. Tuloy latta. Ania la ketdi? Bay-am ta kukuana laeng ti umap-apal. Mare, sika kadi ti akinkukua kadagiti materiales a nalabsak idiay abay ti balayyo? Ha? Ay, wen, Mare. Kukuak dagidiay. Apay kadi? Sana all a talaga. Talaga nga umas-asensoka na. Sika ketdi met. Bassit a banag, Mare. Mangrugrugi pay laeng. Ania ngay ti planom manen idiay? Kua. Sari-sari store koma. Uray bassit laeng a puesto tapno paglakuak man iti agduduma a lako. Ay na, umapalak man, Mare. Sana all a talaga. Adda met bassit a naurnongko iti panaglaklakok iti sidaen. Ken, inayonmo pay dayta panag-online sellingko. Isu manen a ti inggatangko iti materiales. Mayat, Mare. Itultuloymo dayta. Sapay la koma ta agtultuloy ti panagdur-as dagiti negosiom. Agyamanak unay. Kayatmo a sawen, mangipatakderen ni Wilma iti sari-sari store-na idiay balayda? Wen kano, nana. Isu met la gayam a nagadu ti materiales a nalabsak itay idiay. Ay, nagganasen. Asidegton ti paggatangan iti abasto. Saanen a masapul pay a mapan idiay sentro. Ay, wen a, nana. Saanen a masapul pay nga aglugan iti tricycle. Tapno laeng mapan gumatang idiay nakaad-adayo. Addanton ti as-asideg. Ay, talaga a nagaget ni Wilma. Isu a nagbiit a dimmur-as ti negosiona. Wen ngarud, nana. Nagrugrugi laeng iti online selling. Naglako iti sidaen. Sa ita, sari-sari store manen. Sapay la koma a ta agtultuloy. Tapno saanto laeng a sari-sari store ti maipatakderna. Idi agsarsaritakayo, Dora, idi kalman, limmabasak idiay arubayanna. Kasla adda nangngegko a pagsarsaritaanyo. Sari-sari store ni Wilma. Kasla kunkunayo met. Ha? Ay, wen a. Agpatakderen ni Wilma iti sari-sari store-na idiay abay ti balayda. Ania? Oh, apay a kasta ti reaksionmo ngay? Oho. Patiem met daydiay a Wilma. Pasigto met laeng nga expire ti lakona. Ha? Uray saanen. Apay ngamin aya a kastaka, mare? Awan pay met ti word of encouragement mo iti kumarem nga agnegnegosio. Ha? Pasig met a discouragement ti bagbagam. Saan a discouragement, ibagbagak laeng ti pudno, ania la ketdin. Ay na, no siak, maragsakanak iti panagdur-as dagiti negosio ni Wilma. Sapay la koma, ta maaddaanto iti branches dagiti negosiona. Ania? Hay! No siak la a maysa, to see is to believe. Mamatiakto laengen no addanton a naitakder, no ita a sao-sao laeng. Pwe! Diak la patien! Ania la ketdin. Agpatakder kano ni Wilma iti sari-sari store-na idiay balayda. Ay, ket nasayaat a, tapno adda ti asideg a paggatangan iti abasto. Ha? Siguro crush mo ni Wilma ania. Isu a kastaka tunggal adda ibagbagak maipapan kenkuana. Ania kadin dayta nga ibagbagam aya, Brenda? Ibagam laeng, Tonyo. Ibagam laeng tapno aglinnawagta. Unay na ya. Oho, pasigto met laeng nga expire ti lakona idiay. Pwe! Apay ngamin aya a kastaka ken ni Wilma? Manipud idi nangrugi nga agilaklako iti online, agingga a naglukat ti meat shop-na, ken agingga ita nga nagpatakder iti sari-sari store-na, ket kasta lattan ti ibagbagam, pasig a panangdadael. Hoy, saanak nga umapal ania? Ania koma a gapu nga umapalak? Adu ti tattao a mabalinko nga apalan, daydiayto pay laeng a babae, ha? Never! Ania? Ay, kamaudiananna. Nalpas met laengen ti ipapaaramidko a sari-sari store, Tatang. Wen ngarud, anakko. Ket kaano ngay ti planom a panangpa-blaze iti sari-sari store-mo? Iti kabiitan a panawen, Tatang, saankon a pabayagen tapno makarugiakon nga aglako. Ay, nasayaat a no kasta, anakko. Ay, wen gayam, i-post-ko man ketdi iti Facebook account-ko, Tatang. Wilma's Sari-Sari Store, soon to open. Kunak man, tapno maammuan ti kaarruba, ket ammodanton ti paggatanganda. Ay, ket wen a, i-post-mo. Isuka pay nga umadunto ti customer-mo. Istukek man manen ti Facebook account ni Wilma. Kitaek man no adda manen baro a post-na. Aha. Ha? Adda manen ti post-na. Wilma's Sari-Sari Store soon to open, kunana. Ha? Impost-na pay ti kalkalpas a sari-sari store-na. Ay, ay. Ania manen dayta kitkitam iti Facebook a pakaas-asaram manen? Ne, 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 ne. Ania ti mapaspasamak kenka, Brenda? Ne, agkissiwka met, ay. Brenda, ania ti mapaspasamak kenka? Apayen? Ania ngamin aya ti kitkitam iti Facebook? Nan, kitaem man dayta cellphone-mo. Ne, ti sari-sari store-mo ni Wilma. Salbagka ketdi. Gapu laeng iti apalmo. Isu ketdin ti pagkiskissiwamon. Ala, agkissiwka latta dita. Makaammoka iti biagmo. Dayta ti maganabmo iti kinamanagapalmo. Salbagka. Ania la ketdi ngaminen, Brenda? Sardengam ngaminen dayta a panangdaddadaelmo ken ni Wilma. Ha? Tapno saankan nga agkissiw gapu iti apalmo. Saanka ngaminen nga istok nga istok. Ania? Oh, apay, dika kadi mabuteng no bilang laeng ti agkissiwka ket isun ti pakatayam? Ay, ania la ketdin, nakababain a damag. Ay, sika ketdi met. Ay na, pudno man ti bagbagak. Awan met ngamin ti dakes nga ar-aramiden ni Wilma kenka, ngem no apay a kastaka kenkuana. Ha? Sapay saannaka a tulongan ni lakaymo no agkissiwka gapu laeng iti apalmo. Ay na, no siak ti sika, agbutengkan, amangan no gapu laeng iti apalmo, isun ti pakatayam. Ania? Sabagay, sari-sari store pay laeng diay nakitam ken ni Wilma. Sigurado no agbalinton a grocery daydiay, isunton ti pakatayam. Ay, salbag dayta nga apal. Ania la ketdin. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Nanang, umayak man bumulod iti bagasyo. Awan isaangko a kanenmi. Ay, ket umunegka, anakko. Sukatakto met laeng intono makasueldo ni Boyet. Asino dayta, baket? Inka kasarita ni tatangmo idiay likud, ta isaganak diay bagas nga iyawidmo. Wen, nanang. Tatang, addaak. Umayak bumulod iti bagas. Apay ni Boyet ngay? Ay, nabartek manen, tatang. Saan manen a simrek iti trabahona. Ay, unayen dayta nga asawam. Dinak met latta dengdenggen, tatang. Aramidenna latta met ti kaykayatna. Ala, anusam a. Ipagpagapum kadagiti annakyo. Umayakto agpasiar idiay balayyo. Ket iranak nga adda ni lakaymo, ta bagbagaak man. Oh, Helen, adtoyen diay bagas nga iyawidmo, anakko. Pinasurotak metten iti sardinas ken tinapay tapno adda meriendaen dagiti appokok. Agyamanak, nanang. Sukatakto daytoy. Saanmon a sukatan. Bay-amon. Tulongmin dayta kadakayo. Sumadangan nga agsangit kunak ne. Wen kayatmo. Apay a kasta metten ti ibagbagam iti anakta? Imbes koma nga ay-aywem tapno sumardeng. Ay, ipanawmo man ditoy abayko daytoy nga ubing. Agin-inum latta ti ar-aramidem. Ay, makaumakan! Apay nga impurruakmo diay bote a naginumam iti arak? Oh, nakangiwngiwatka, salbagka! Agyamanka. Ta saan a sika ti nangibarsagak iti bote. Padasem a saktannak, Boyet. Padasem ta saanak nga agduadua a panawanka. Mare Helen! Sika gayam, pare. Mare, naggapuak idiay trabaho. Dimmagasak laeng, ta ipadpadamag ni bossmi ni Pare Boyet. Saan metten a sumsumrek. Ay, kua. Agtrangkaso ngamin. Ha? Aya? Ket nasurok a maysa lawas nga agsaksakit, kasta kadi? Wen, pare. Ket, kumusta ngayen? Mabalin kadi a bisitaek? Nakaturog, pare. Agpapaimbag. Bareng kabaelannanton ti sumrek intono Lunes. Ah, kasta kadi. Sige ngarud. Dayta laeng ti ibagak ken ni Boss Ming. Ibagam ken ni pare, ha? Wen, pare. Uso ngamin ita ket ti trangkaso gapu iti daytoy panawenna. Limmabas ni lakaymo ditoy balay itay. Agdiwer-diwer met a bigbigat. Ay, ket nabartek manen a. Kasanokayo ngay nga agbibiag no kasta ti asawam? Mababainak ngaruden kada katugangak. Ta kanayonak a mapan bumulod iti bagas kadakuada. Kayatka a tulongan, ngem adda kondisionna ti panangtulongko kenka. Ha? Manang? Ita ta siak ti manager iti kompaniami, mabalinka nga iserrek iti trabaho. Ngem panawam ti asawam a mammartek. Ania metten, manang? Apay a kasta metten ti kondisionmo? Dimo kayat a panawan diay mammartek nga asawam? Ta apay, puonay metten ti panagayatmo. Manang, kayatko latta ti buo a pamilia. Buo a pamilia? Ay, adu la amin no kasta met laeng a saanna a maibbatan ti bisiona. Kasano koma a makabuo iti naragsak a pamilia ti kasta nga ama? Agawidakon, manang. Napanak laeng gimmatang iti rekado diay lutuek a sidaenmi. Nasayaat met ta inun-unam a pinakan dagiti ubbing. Wen a, tapno adda met ti panawenta a mangan a duata laeng. Imbag man ta naglutoka iti naimas a sidaen. Ammok ngamin a paboritom ti adobo a manok. Ay, wen gayam, immay diay katrabahuam idi naminsan. Damdamagennaka kano diay bossyo. Nasken a sumrekka intono Lunes. Wen, sumrekakon. Isardengmo koma ngaminen ti aginum. Kasanokamin kadagiti annakta no adda dakes a mapasamak kenka? Wen, isardengkon. Ikarik. Sapay la koma ta tungpalem metten dayta a karim, lakay. Ala, mangantan. Ania dayta in-inumem? Danum a. Ania a danum? Arak dayta a. Panagkunam, diak maangot? Danum. Ngem, adda laeng bassit nga arak a laokna. Nagkarika nga isardengmon ti aginum. Pampaimasko laeng iti pananganko. O, kitaem man, ne. Kumutkuttongakon. Lakay, simrek kanon iti trabaho ni Buyet. Ay, nasayaat met a no kasta. Napanak idiay balay. Madama nga aglablaba ni baketna. Ituloyta nga ikararagan nga isardengen ni Buyet ti panaginumna. Dayta met a talaga ti ikarkararagko, lakay. Ubbing pay dagiti uppat nga annakda ken ni Helen. Rumbeng koma ngamin nga iparitda ti aglako iti arak ditoy lugartayo tapno awanen ti mammartek. Nagrigat ag-welding, ania, pare? Wen ngarud, pare. Nagsakit iti mata. Nasayaat met ta simrekka itan. Kuna ni baketmo, nagtrangkasoka. Isu met la gayam a kimmuttongka, pare. Ay, pare. Ania orasen? Ket ag-alas 12 na. Pannanganen. Adda baludmo? Adda, pare. Iruarmo ngaruden, a, ta aggiddantan a mangan. Ay, ania aya ti balonmo, pare? Daytoy a ti insagana ni baketko. Karne ken innapoy, pare. Sika ngay, ania ti balonmo? Ne. Ne, o. Daytoy laeng ti balonko. Ha? Arak met dayta. Maysa a botelya nga arak? Isu laeng daytoy, agbiagakon. Kasanoka a pumigsa no kasta? Ala ketdi, mangankan. Iti kasta, uminumak metten. Ni, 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 ni. Isiatmo met lattan, pare. Awan pay danummo. Ay, ay, ay. Ay, sus, delikado ti kasta. Bilibak man kenka, Pare Buyay. Helen, sika kadi dayta? Wen, manang. Ay, kunak no asino diay tataolan ti aso, isu a rimmuarak ditoy balay. Apay, sadino ti papanam, ta nakaiggem-ka met iti flashlight? Ay, mapanko man biroken ni lakayko. Saan pay met a nagawid. Na, ket ania ti orasen? Agalas 10 iti rabii. Wen ngarud, manang. Diak pay makontak ti number-na. Ket pangbirokam ngay, ket ni nagrabii unayen. Ay na, urayem laengen nga agawid. Ammona met ti agawid. Madanaganak ngarud, manang, ta amangan no adda dakes a mapasamak kenkuana. Ay, unay met daytan a panagayatmo ken ni lakaymo. Apay a kastaka, Buyay? Arak latta kadin ti linaon dayta panunotmo? Saandak man a bibiangan. Komporme metten ti pagturturogam. Kaasi met ni baketmo a mangbirbirok kenka. Awan bibiangmo, sika laklakayan. Ay, bagbagaanka laeng, anakko. Ta pamiliadoka. Kababain met ken ni Helen no dimo baliwan dayta a galadmo. Oo, pumanawka ketdin. Makapabuisitka, lakay. Rummuarkan kunak, nay. Ala, rummuarkan! Ayan ni lakaymo? Napan nagtrabaho, manang. Aglibakka manen. Ket no kalablabasna a napan gimmatang iti arak dita kantina. Idi nakitanak, dagosna nga imbulsa diay ginatangna nga arak. Naminduan sa laeng a simrek idiay trabahona iti makalawas. Ta mas ad-adu diay panaglanganna ken panaginumna iti arak. Ala, aglutoakon, manang. Ay na, nakalukat pay laeng diay posision a para kenka no interesadoka. Ibagam laeng. Awan manen sueldom. Ta dika met manen simrek iti trabahom. Ay, pumanawka man ditoy, sangoanak. Kastoy latta kadin a kanayon? Pumanawka kunak, ne. Ay, naumaakon, Boyet. Naumaakon. No naumakan, pumanawkan! An-anusam pay koma ni Boyet, balasangko. Dimon panpanawan. Ta ad-adda nga agbartek no panawam. Kasano a diak mauma, Tatang? No diay lattan bisiona ti ipangpangrunana. Ikkam pay koma iti maysa a gundaway, a. Adun a gundaway ti naipaayko kenkuana, Tatang. Bay-am, ta bagbagaak inton saan a nabartek tapno denggennak. Ay, sapay la koma ta denggennakayo, Tatang. Nasayaat met ta nasangpetanka ditoy balayyo, anakko. Saanak a simrek, ta nasakit ti ulok. Nasakit ti ulom ket arak met dayta adda dita abaymo. Apay aya nagliingkayo a makibiang? Saanda koma nga agungay no kasta bagbagaandaka. Ta para met laeng iti pagimbagam daytoy nga ar-aramidenmi. Aha! Pagimbagan? Ket no kontrabidakayo met a permi iti biagko. Ay, sumardengka koman nga aginum. Adu a kaarrubatayo iti natay gapu iti arak. Ne, apay, panagkunayo? Maituladak kadakuada? Pamilyado. Ammok! Ammok! Masapul aya nga ibagam dayta kaniak? Ay, anakko, denggem koma met ni tatangmo. Dimo bugkawan a kasta ta lakayen. Ha? Pumanawkayo man ketdi. Ay na, saanmi a kayat a maisagmakka, anakko. Ay! Saanak a maisagmak. Ammok ti ar-aramiden! Awan a pulos ti kuartana, manang. Diak ammo no ania ti aramidek. Ta apay nga agsangitka? Ania ngay ti maitulong dayta panagsangitmo iti parikutmo? Marigrigatanakon, manang. Idi pay a kayatka a tulongan, ngem sika met ti agkedked. Manang. Damagem dita bagim, no apay nga agsagsagabaka a kasta. Saan kadi a gapu dayta iti mammartek nga asawam? Wen, manang. Nasayaat met ta naamirismo. Ania ngay, kayatmo kadi nga agnanayonka nga agsagsagaba? Huston, manang. Pampanunotek la ngamin dagiti annakmi. Ibagak kenka nga awan ti masakbayanyo iti denna ti asawam. Isu nga aggunaykan sakbay a maladaw ti amin. Ditoyda pay laeng balay dagiti annakmo. Agtrabtrabaho met gayamen ni Helen, lakay. Nasayaat met no kasta. Ni Buyet, simmardengen iti trabahona, inikkatdan. Kasta talaga ti mapasamak, baket. Idi pay, ammokon a mapasamak dayta. No apay a nasursuro ni Buyet ti aginom, ita, marigatanen nga ibbatanna dayta a bisio. Ay, diak ammo, baket. Diak ammo. Pare, Pare Buyet. Anian ti napasamak kenka? Agpagnapagnaka metten ditoy kalsada. Awan pay tsinelasmo. Nalipatak lang. Idiay, pare. Idiay, idiay. Agtrabtrabaho met gayamen ni baketmo, pare. Awan bibiangko kadakuada. Ay, pare. Isardengmo koma ngaminen ti aginom. Tapno mabuo manen ti pamiliam. Awan met ti problema kaniak, a. Okay-ak met lang. Na, okay-ak lang. Okay. Pinanawandakan ti pamiliam gapu iti bisiom a dimo maibba-ibbatan, pare. Bay-am ita. Apay, matayak aya no awanda, ha? Sinayangmo ti biagmo, pare. Aggiddantan a mapan mangaldaw idiay ruar, isu nga immayka dinagas ditoy opisinayo. Manang, ni Boyet daydiay nakatugaw idiay igid ti kalsada. Adda manen iggemna a maysa a bote ti arak. Nabartek manen a. Ay, kasla saanen nga isu dayta. Diakto pay mabigbigen. Nagatiddogen ti buokna, ken nagrugit ti pagan-anayna. Dimo kitkitaen, tapno saanka a nakalidliday a kasta. Ngamin, uray ania pay ti ar-aramidem, saanen nga agbalbaliw pay ni Boyet. Kastanan. Lakay, mapanta iyawid ni Boyet. Matmaturogen idiay igid ti kalsada. Agsasao nga agmaymaysa. Ay, kasano a maiyawidta? Ket lumaban met. Apay a kastoy ti napasamak iti anakta, lakay? Ania ti nagkuranganta a nangpadakkel kenkuana? Ay, diak masumbatan dayta saludsodmo, baket. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Apay nga agis-isemka dita nga awan gapgapuna, Digna? Ni Tatang met, adda laeng nalagipko. Apay, adda met aya ti kurkurangko? Ket, apay ngarud nga agis-isemka dita tugawmo? Ay na, Tatang, makiasawaak met laengen iti nataer ken mangup-opisina a lalaki. Diay kunada ngaruden iti Ingles nga, "If there's a way, there's a will." Sino manen dayta a lalaki? Amangan no nataer nga agpayso, ngem wala namang binatbat. Amangan no nalastog. Ni Tatang met. Apay, nalastog met aya ni Charles? Saan met iti panagkunak a. Ania? Ni Charles nga agab-abang dita balay ni Terseng? Asino koma pay ngay? Awan metten ti dadduma nga agnagan iti Charles ditoy barangaytayo. Apay, nobiom kadin ni Charles? Saan pay, Tatang. Ngem umadanin. Ngem nagarem kadin kenka? Ni Tatang met ti la damdamagenyo. Ala, innakon idiay tersena, ta amangan no lumabas manen idiay ni Charles. My savior sa kahirapan ng life. Ay na, nagtaer a talaga ni Charles. Ag-crush-ak a talaga kenkuana. Ay, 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 dika man. Apay, masiguradom kadi nga awan nobia wenno asawa dayta a Charles, a? Kas makitak met ket awan, manang. Awan met ti uray maysa nga inyaw-awidna ditoy boarding house-na. Isu a sigurado, single pay ni Charles. Amangan met no addan ar-armenna a sabali. Isu a saanka man nga ag-assume iti kasta unay. Amangan no masakitan laeng dayta pusom. Ay na, manang, mariknak ket ay-ayatennak met ni Charles. Ay, agbagtitkansan gapu iti dayta a Charles. Dika man, manang. Ita laeng met nga agayatak iti kastoy. Kasanoak ngamin a makaasawa ngay no kanayonnak met a tubngaren? Saan nga iti kasta. Ti kunak laeng met, ket saanka unay a mangnamnama, ngamin narigat ti mapaay. Nangruna no first time, nagsakit a talaga. Amangan no marigatanka a mangiliwliwag. Ania? Wen, amangan no ibagam met a mapanka idiay bantay ta inka ipukkaw amin a sakit ti nakemmo. Wenno saan, amangan no ibagam a kayatmonto met ti aglemmes iti arak. Naimbag nga orasmo, adingko a napintas. Gumatak man iti keratin gold mo. Ay na, agisem-isem ketdin a mangkitkita kaniak. Kursunadanak sa met daytoy nga Alan. Kundi usar pay met iti keratin gold. Di met maibagay iti buokna a kasla sagan. Oh, adtoy ti keratin gold mo. Digna. Mabalin kadi nga umayak manen pumasiar idiay balayyo inton rabii? Ay, uray saanen, Alan. Ngamin, amangan no saanka met la a masango. Amangan ngamin no makaturogak a dagus. Uray masapaak a mapan idiay balayyo, ket urayenkanto idiay. Dagulitka met a lalaki. Adda kadi ibagbagam, Digna? Ay, kua, awan. Ngem malagipko, makiturogak gayam idiay balay ti gayyemko. Isu nga uray saankan a mapan idiay balay. Mapanak latta ngaruden iti balay ti gayyemmo. Ania? Wen, Kayatka ngamin a makasarita talaga. Ala, mapanka ngaruden idiay balay inton rabii. Ngem ne a, saanka nga agbaybayag idiay. It depends upon the situation, a Digna. Ay na, adda pay English-Englishna. Ay, dagullitka met a tao. Ala, agawidak ngaruden, Digna. Ket urayennakto inton malem idiay balayyo, a. Agdaydayamudongka met a simmangpet, Digna. Ay, anak ti kabalio! Ay! Ania? Asino ti anak ti kabalio? Ha? Ay, awan, Tatang. Nakigtotak laeng. Dakayonto met ngamin. Pasensiakayon a. Diak ngamin nasiputan ti asidegyo kaniak. Apay aya nga agdaydayamudongka itay? Adda kadi manen kasuronmo? Daydiay nga Alan a. Ipapilitna nga umaynak pasiaren inton rabii. Ket ania koma ti kasuronmo idiay? Kayatna siguro nga agarem kenka. Diak ngarud kayat nga agsubli-subli ditoy balay, Tatang. Naibagak metten kenkuana nga awan ti namnamana kaniak, ket ipapilitna met latta ti bagina. Ay, sungbatam ngaminen a, tapno iti kasta ket agtalna met ay. Ay, no way! Uray agbakbaketak lattan a balasang no isu met laeng ti pakiasawaak, Tatang. Naimbag nga orasmo, Ading Digna. Impaypaysom metten ti immay ditoy balay, Manong Alan. No inkarik talaga tungpalek, ading. Ken kayatko manen ngamin nga idarirag toy napudno ken Napudno ken saan nga agkupas a panagayatko kenka. Ket saankanto nga agbabawi a mangsungbat kaniak. Oh, saan kadi a kasta ti tuloyna ti ibagam koma kaniak, Manong? Nai-memorize ko ngaminen, Manong. Gapu ta isu a kanayon ti sangkaibagam tunggal umayka ditoy balay. Dika agdanag kadi. Baliwakto ngarud ti liniak. Inton sumaruno a panangsarungkarko kenka ditoy balayyo. Ay na, uray saanen, Manong Alan. Uray dikan agsubsubli ditoy balay. Ala, agawidkan. Ket ulitek ti imbagak kenka. Uray dinakon sarsarungkaran. Ania? Oh, tumakderkan a, Manong Alan, ket agawidkan. Ta ni, awanen ti orasko a makisarita kenka. Isu a panaw. Ay, unayen aya, Digna. Oh, apay nga agkatawaka ngay, Manang Angie? Adda kadi nakakatkatawa iti naistoriak kenka? Ay, awan, ngem maray-awak man kadakayo ken ni Alan. Panagkunak ket agbagaykayo. What? Kasano? Ay na, no makapag-react met daytoy a tao, wagas. Apay, kayatnak kadin nga ipaasawa iti lakay a baro? Ni, saan man nga iti kasta. Ngem nasingpet ngamin ni Alan. Uray pabpabainam ken saksaktam ti riknana, saan latta a maup-upay nga agar-arem kenka. Ken maysa, awan bisiona. O, saanka pa. Ania? Ket agpayso met, awanto ti agbalin a parikutmo inton agasawakayo. Ay na, Manang Angie, uray ania ti ibagbagam, ni Charles ti kayatko. Awanen ti sabali. Ngem kasano ket dinaka met pagan-ano ni Charles? Ay na, no kasapulan a sulisogek, aramidek, Manang Angie. Ania? Naimbag nga orasmo, Ading Digna. Kasta met kenka, Charles. Adda kadi gatangem? Ha? Ay, awan, ading. Umayak la koma makis-istoria kenka. Awan ngamin trabahok ita. No mabalin a. Ay, ket mabalin a, Charles. Apay koma a saan ngay? Ammom, Naragsakak a kasarsarita. Ania? Ti kayatko a sawen, naragsak ti adda kasarsaritana. Panagkunam kadi ket pasadoak iti maysa a balasang no bilang ta agaremak, ading. Ay na, siak siguro ti bagbagana a balasang. Ay na, maragsakanak manen. Naragsak manen toy pusok. Ay, kilig to the max. Ay, apay koma ngay a saanka a pasado iti maysa a balasang, ket no nagtaer ken nasingpetka? Ania pay ngay ti birokenda kenka? Armek ngaruden a diay babai a kursonadak, ading. Ala, agpudnokan kaniak, Charles. Mabalin kadi nga iladawam dayta a babai? Napintas, nagaget, natayag, napudaw, ken simple a balasang, ading. Ay na, kasla saan met gayam a siak. Ta nangisitak met. Ay, wen, Manong Charles, good luck iti panagaremmo. Ay na, Tatang, matungpal a talagan ti arapaapko a makiasawa iti nataer ken baknang a lalaki. Ania? Sigurado, siakon ti kararagsakan a babai ditoy lubong inton armennak ni Manong Charles. Amangan no aglagto ti pusok gapu iti ragsakko. Ania la ketdin aya, Digna? Narigat ti mangnamnama lattan. Ay na, immalaka talaga iti daydi nanangmo a pilinggera. Ania la ketdin ni Tatang? Pakaragsakak ngarud, lapdanyo pay laeng, didak ket suportaran. Apay, masiguradom kadi a sika ti armenna? Ket wen, Tatang, ngamin, inladawanna ti balasang a pakariknaanna iti ayat. Kunana a balasang a napintas, nagaget ken simple. Innayonna laeng siguro diay kunana a napudaw. Apay, panagkunam kadi, ket adda kenka dagita a galad? Ania la ketdin ni Tatang aya? Kontrabida a talaga. Dakayo met gayam ti masabatko, Nana Tirsing. Papananyo kadi? Mapanak man idiay bangkag. Sayang ti aldaw no saanak a mapan ita. Ket sika ngay, sadino met ti papanam? Agpailiak man, Nana. Mapanak agmarket iti lakok. Ken mapanak man aggatang iti miniskirt ko. Ay, ket wen a balasangko. Ay, wen gayam. Saan kadi nga agar-arem kenka ni Alan? Isungbatamon, nasingpet daydiay a lalaki. Sigurado, dikanto agbabawi no sungbatam ti panagayatna. Ania la ketdin ni Nana Tirsing, dakayo koma a ti makiasawa, tapno adda kaduayo a mapan idiay bangkagyo. Diak pay ngamin sinungbatan ket ti agar-arem kaniak. Saanak pay ngamin a nakasagana. Kayatko pay nga enjoyen ti single life a kunada. Ania? Adda agar-arem kadakayo, Nana? Asino? Ay, ket adda met a. Uray baketak, adda latta met mangayat kaniak. Ngem saanak pay ngarud a nakasagana a makiasawa. Ken maysa, agpakiputak pay met a. Ania? Ay na, Manong Alan, namin-ano kadin nga imbagak a sardengannakon nga ar-armen? Namin-ano metten nga imbagak a saanka a sardengan, agingga a dinak maayat. Nita, pilosoponnak kadi? Ay, ni saan. Ngem pangngaasim koman. Sungbatamon ti nabayag nga idardariragko nga ayat kenka. Kayatmo kadi a mabaketan a balasang a kas ken ni Tirsing? Ania ngata no ni Nana Tirsing ti armenyo? Total, baak metten a balasang ni Nana Tirsing. Sika ti kayatko, ading. Awanen sabali. Diak kayat ni Nana Tirsing. Gapu ta sigurado a dinak maipaayan iti cute a bibi. Ken maysa, adda baro nga agar-arem kenkuana. Nataer ken baknang. Ania? Asino kadi dayta a baro? Ay sus, Amangan met no ni Charles. Ay na, saan koma met a. Siak koma ti pagtinnaganna. Aklonem pay a ti panagayatko, Digna. Sakbay nga ibagak no asino ti agar-arem kenkuana. Ha? Ay na, pakpakawan. Anusak laengen ti agimbistigar, ngem ti aklonen ti panagayatmo. Awan a pulos ti sumgar a dutdotko kenka. Manang, pudno ngata diay naidanon kaniak nga adda baro nga agar-arem ken ni Nana Tirsing? Ay wen, very, very true dayta. Ni, asino met ngay ngata ti baro a dadael ti ulona nga agar-arem ken ni Nana Tirsing? Ay na, kasano koma a maibagam a dadael ti ulona? Kasano ngay, no ni met Nana Tirsing ti nagpatibok ng puso niya? Ania? Apay, asino aya? Wenno, katawenanna met laeng? Ay na, baro ngarud, Digna. Ni Charles ti agar-arem kenkuana. Ania? Ay, dinak man angawen iti kasta. Apay, agbibisin met aya ni Charles iti babai? Ania ka la ketdin aya, Digna? Pudno ti ibagbagak. Ania? Apay ngay, Manang Angie, kunak man no siak ti dakdakamatenna idi dinamagna. No mabalinnan nga armen ti balasang a nakariknaanna iti ayat. Ay, ket daytan a, diay kunada a maling akala. Apay ngay? Apay a daydiay pay a nabaket a nabalasang ti kinayatna? Idinto ta addaak laeng met ditoy nga ububeng. Never been touched, never been kissed. No damages. Apay a daydiay pay laeng met? Kanayonak pay met nga agpapansin kenkuana. Urayak la agpaspasiksi tapno mapansinnak laeng. Ay na, Digna, ni Nana Tirsing ngarud ti nagpatibok iti pusona. Isu nga aklonem ketdin ni Alan. Isu laengen ti nabati para kenka, tapno dika mabaketan a balasang. Kuna kaniak idi ni Charles a balasang ti armenna. Saan met gayam. Nabaketan met gayam a balasang. Ay, awanen, Tatang. Wasak na ang mga pangarap ko. Nay, apay a, Digna? Kaslaka maib-ibusan iti oxygen gapu iti panagsangsangitmo. Apay, ania ti nawasak kenka? Tatang, nobio met gayamen ti baket a balasang ti lalaki nga inar-arapaapko a pakiasawaak koma. Ne, apay, asino kadi ti kaayan-ayat ni Charles? Ni met gayam Nana Tirsing, Tatang. Ania? Wen, Tatang. Ay, dambal met daydiay a Charles. Addaak nga ub-ubing. Daydiay pay laeng met a Nana Tirsing ti inayatna. Ay na, sorry ka na lang, Digna. Ni Nana Tirsing ti nakariknaanna iti nagpaiduma nga ayat. Ania la ketdin ni Tatang. Ammoyo met nga ay-ayatek ni Charles. Ngem kasta pay ti bagbagayo. Karkaruenyo ti sakit ti riknak. Ay na, dayta diay ibagbagak kenka a dika unay mangnamnama, anakko. Talaga a saan a dakayo ti naituding para iti tunggal maysa. Ay na, Digna, saankan nga agliday. Aklonemon ti kinapudno a da Nana Tirsing ken Charles ti para iti tunggal maysa. Manang Angie. Aglukatka ketdin idiay istormo. Amangan no ag-expiren dagidiay lakom, sayang met. Sika met, Manang Angie. Ammom met a broken-heartedak ita. Ay na, ania koma ngay ti maaramidam ket agayan-ayaten da Charles ken Nana Tirsing? Dimo man sangkaulit dayta, Manang Angie. Ay na, pasensiakan. Ay, nasabatko ngamin ida ket nakapetpet ni Nana Tersing iti takiag ni Charles. Mapanda kano ag-Jollibee. Ay, huston a, dimon ibaga ti nakitam. Masakitan laeng toy riknak. Ket inton malpasda kano a mangan, mapanda ag-canvas iti gown. Huston kunak met! Ania ka metten? Kasla igaggagaram a saksaktan toy riknak. Ay, na, pasensiakan, Digna. Ammom met a tsismosaak. Ala, inta ketdin idiay tersenam. Inka manglukat, bareng addanto manen ti umay a border ni Nana Tersing, ket isun ti para kenka. Wenno saan, ni Alan laengen ti sungbatam. Ay, Ala, ag-move on kan, Digna. Ta uray sangsangitam ni Charles, awanen ti maaramidam. Gapu ta addan Nana Tersingna. Ania? Ania ti ar-aramidem ditoy, Alan? Umayko laeng ibaga kenka nga awisennak kada Charles para iti umadani a panagkallaysada ken ni Nana Tersing. Nga uray ammom a masakitan ti riknak, Alan. Lipatem ngaminen a ni Charles. Total, adda metten baketna. Saan a bale, ta addaak met ditoy nga agay-ayat kenka. Ket inton agasawatanto met, addanto metten lakayko a lakay kasdiay. Ania la ketdin aya? Sungbatannak ketdin. Sayang ti aldaw. Urayem pay kadi nga agtawenak iti 50 wenno ag-senior citizenak. Hey, panawanka man laengen. Ti la sasawem. Nauneg sa ti pampanunotem a, Digna. Tatang. Apay kadi? Adda parikutmo? Tatang, diak sa kabaelanen a labanan daytoy a marikriknak. Ania a marikriknam, anakko? Agayatak sa metten ken ni Manong Alan. Kasla kayatko metten a kanayon nga umay ditoy balay nga agarem. Ania? Natnagen ti riknam ken ni Alan? Wen sa, Tatang. Ania ngata ti aramidek? Ay, ket aklonemon a no ti panagriknam ket ay-ayatem tapno agkasarkayo metten. Wen, Tatang, unay metten ti kastoy. Ay-ayatek met gayam ti tao a ginurgurak. Makiasawaak met la gayam. Unexpected. Talaga a kasta ti gasat no dadduma, anakko. Dimo namnamaen ti pasamak. Kitaem man da Charles ken Terseng. Isuda met gayam ti agkatuloyan. Ken no kasla addayo a mapasamak idi. Ay, wen ngarud, Tatang. Unexpected a talaga. Ay, unayka metten, Alan. Nagangot ti sakam. Ania? Ag-ugasko laeng met itay a. Imbabadko pay iti Downy. Ammom met a diak kayat ti angotmo. Isu a maturogka idiay sofa. Dinak ab-abayan. Ania? Pumanawkan, Alan. Talaga a diak kayat ti angdudmo. Ala man laeng. Wenen. Ay, ngem Alan, kayatka gayam a makaidda. Ania la ketdin aya. Talaga gayam a saan a maaw-awatan ti babai no aginaw. Ngem, anus laeng, Alan. Ania ngarud, nag-produce ka iti duplicate mo. Anus laeng, bagay. Wen, Wenno papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Ay, ania la ketdin ti pudot ti panawenna aya? Kadigdigosko laeng, aglingling-etak manen. Ket, apay ngay a siak ti ungtanmo, baket? Saanka nga ung-ungtan. Ibagbagak laeng ti marikriknak. Ta uray sika, permi ti ling-etmo. Ket wen, kitaem man, uray la agtedted ti ling-etko ne. Ket saanak met latta nga agunget. Ay, ma-high blood-akon a talaga gapu iti pudot ti panawen. Ipaturongko man laengen kenka daytoy electric fan. Ay, saan? Diak kayat ti ag-electric fan, ta napudot ti angin a rumrummuar dita electric fan. Wen ngarud. Isu a nasaysayaat latta nga depentan. Ket agtugawta ditoy salas a sitatalna. Awan ti agung-unget, awan ti agrekreklamo. Paypayannak man, Jose. Ania? Paypayanka? Apay, tulengka? O, adtoy ti karton. Pangpaypaymo kaniak. Unay met ti rigatko aya. Ket agpadata laeng a pirmi a mapudpudotan, baket? Ania met. Ne, agsaokan a, Pedro. Itayka pay a nakatakder iti sangoanak. Kunam nga adda ibagam, ngem dika met agsasao. Aniaka la ketdin? Diak ngarud maisao ti kayatko nga ibaga, Manong. Kabaelam dayta. Apay a saanmo a maisao? Ay, Manongko. Ne, ne, ne. Nagsangika met, tay. Tumallaka man. Amangan no adda makakita kenka ket ibagada a baklaka. Ania a bakla? Malalakiak. Ibagam ngaminen a ti kayatmo nga ibaga. Isangit-sangitna ketdin. Sa pay nagpudot. Natikag amin a mulak, Manong. Natayda amin. Ammom ngamin a panawen ti tikag tatta. Agmula-mulaka. Ungtannak pay. Imbes koma a kaasiannak met. Kaasianka, ngem ania koma ti maaramidak nga adingko? Jose! Ayanmo? Addaak ditoy ruar! Ni, ay-ayabannakon ni manangmo. Umaykan a! Mabiit laeng, baket! Nay, nay, nay. Apay ngay nga ay-ayabannaka? Ket ammomon a. Darasem, ta umaynak paypayam. Nagpudot! Na, sus, para paypaynaka ni misismo? Psst, psst, psst. Pigsaam pay laeng no ngay adda makangngeg kenka. Oh, under de sayaka a talaga. Agawidkan, ta naibagam metten ti kayatmo nga ibaga. Oh, diak la koman im-immay ditoy balayyo. Dinak met gayam matulongan. Ania ngay koma ti maitulongko kenka? Paaddaek ti tudo. Aniaak? Magician? Sige pay a, paypayannak pay. Aniaka la ketdin nga asawa? Nagsadutkan? Unayka metten, baket. Mabannogak met a. Paginanaennak met a. Agreklamoka, ha? Kayatmo, ta outside de kulamboka inton rabii, a? Ay, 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 saan met a, baket? Sa pay nagadu ti lamok ita. Paypayannak. Saanka a sumardeng, agingga nga ibagak a sumardengka. Unay met datan. Nagmayaten ti mapaypayan. Ay, nagsuerteakon a naaddaan iti nasingpet nga asawa. Baket, baket? Malemen, inka agluto. Malemen aya? Ket wen, dimo makita, simmepngeten. Ay wen, panagluluto manen. Sige, ta innak ngarud agluton. Ay, makainana met laengen. Ay, siak man met ti sumublat dita tugawmo a kutson, baket. Urayko la nangngeg ti panagurokko. Nakaturoak ditoy, a. Kutson a tugaw pay met. Salbag. Nakaturog met ditoy saklotko daytoy pusami a nangisit. Nagmayaten ti tuturoganna ditoy saklotko. Baybay-ak man la maturog kaniak. Ituloyko ketdi maturog. Jose! Na. Ay, baket? Ituloyko pay laeng koma ti maturog. Apay a, mangantayon? Ket nakalutoakon. Manganta ngaruden a. Nakaturog met daytoy pusa ditoy saklotko ne, eh. Kastana dayta a pusa. Kaykayatna ti maturog iti saklot. Mingming. Meow, meow, meow. Meow. Na, apro-aprosanna ketdin. Apay, dakes? Ket no saan a nagdigdigos dayta a pusa? Ibabbak man la nga inayadanen. Ikkak man iti kanenna. Ket no kagurguram ti pusa, lakay. Ita, paturogam dita saklotmo. Meow. Ne, pakanem payen. Meow, meow. Ay, ay, bakbaket. Surotennakon idiay kusina. Oy, Jose, punasam met a dayta ling-etmo. Permi nga agtedtedted. Naimas gayam toy linutom a sidaen. Adobo a manok kunam man. Itaka laeng aya a nakaraman iti naimas a sidaen. Ket ti pudotna, baket, nakaaro unay. Isu nga urak la agling-et a mangan sika. Kasta a ti asawa. Sala agling-et no mangan. Ni, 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 ni. Agur-uray gayam ti pusa iti kanenna. Pakanek man pay, baket. Ay sus, manganka pay. Mabisin. Masianak ngarud ket. Naa, manangngaasika met iti pusa itan. Masdaawak man kenka, Jose. Ay, paypayannak kunak. Unayka metten, baket. Mabannogak met a. Imbag koma met no paypayannak met. Ammom a naglukmegak. Talaga a kagurak ti pudot. Naktanganakon a mangpaypaypay kenka, baket. Kayatmo a ma-high blood-ak ket mabaloka a di naoras? Ay, ay, saan met a, baket. Yad-adayo met, apo. Isu a paypayannak. Pigsaam! Ni, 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 ni. Baket, baket? Apay, sadino ti papanan ti balasangta? Rimmuar met lattan dita siledna. Limmabas a kasla dinata nakita. Daydiayen. Wen ngarud, agurayka man. Oy, Veronica! Apay, saannakami a makita ken ni tatangmo? Ta linabsannakami lattan. Nakitakayo met, nanang. Ken apay a naka-shorts-ka iti nakakitkiting, ken nakasandoka pay iti hanging? Isu met ti uso ita, ta summer ngarud. Damagkayo manen a damag. Ket sadino ti papanam? Dita balay ti barkada. Sus, Mariosep, rummuarka a kasta ti kawesmo. Kunakon ket, agsinnublatkayo manen nga agdamdamag. Ay, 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 ay. 15 pay lang ti tawenmo, mapankan agpapaarem. Nagpudot ngarud met, tatang. Ania ti kayatyo ngay, ag-sweater-ak ken ag-jogging pants-ak a rummuar? Lakay, adda puntos ni Veronica. Nagpudo met ngamin nga agpayso. Imbag koma met a, no uray siak ket mapaypayan ni tatang. Ay sus, madi met a. Bannogendakon nga agina no kasta. Saantan a lapdan ni Veronica, lakay. Palubosantan a rummuar tapno makalang-ab iti presko nga angin idiay ruar. Sige, sige. Rummuarkan ngem ne. Agawidka sakbay ti alas 5 iti malem. Dayta la gayam. O sige, mapanakon. Oh, nangngegmo diay imbaga ni tatangmo, Veronica. Wen kadi, sakbay ti alas 5 iti malem, nakaawidakon. O sige, mapanakon. Ay, permi ngamin ti pudotna, lakay. Ne, apay ngay, simmardengka metten a mangpaypay kaniak? Tuloy ang pagpaypay, lakay! Agurayka, agurayka. Innak man kitaen diay pusa idiay kusina. No nalpasnan a kinnan diay intedko a kanenna, baket. Ditaka pay laeng, a. Saanka pay a nakadigos? Agdigosak pay laeng. Ala, alas 4, ket sakbay ti alas 5, nasken a nakaawidakon. Nakadigosak koman itay pay. Ngem, diak met makasublat a makasakdo iti pagdigosko dita bubong. Nagadu ngamin ti agsaksakdo. Nalabsak ket adu pay laeng ti nakapila idiay bubonyo. Awan ngamin ti danumda. Iparitko man ni tatangko nga adda sumakdo ditoy ngem nagpakaasida laeng. Ta awan ti pagsakduanda. Sa pay nakasukatakon. Apay ta nagsapaka metten nga agawid ngay? Ania diay kunam nga oras? Sakbay ti alas 5, nasken a nakaawidakon. Isu ti imbaga dagiti nagannakko. Ay, nagistriktodan? Ala, inka agdigosen, ta mapanta gumatang iti fishball ken kikiam dita sentro. Sigurado nga adda dagiti boys a crush ta a nakaistambay idiay. Wen, innakon, dika madanagan ta partaakak ti agdigos. Oh, nakaawidakon a. 5 minutes sakbay ti alas 5. Ay, nasayaat met a no kasta. Oh, Tatang, apay a nakaiggemka iti dua a timbang? Ibabaonko a mapan sumakdo, ta awan paglutok. Sadino ngay ti pagsakduam, Tatang? Diak man ammo ken ni nanangmo. Idiay pagsakduan dagiti lumablabas ditoy balay. Idiay! Tatang, ammok no sadino ti pagsaksakduan dagiti kaarrubatayo. Ibagam ken ni tatangmo no sadino. Idiay bubon da Sharon a barkadak a tiddog ti pila idiay dagiti makisakdo, Tatang. Apay ngay nga agmulamulagatka dita, Jose? Inkan a. Ay, nagrigat met ti biagkon aya. Para paypay iti nalukmeg nga asawa, para sakdo pay iti danum. Agririka? Ay, mapanakon. Sumakdo. Darasem, ta aglutoakon. Uy. Darasem! Nagadu met a makisakdon. Nagatiddog ti pila. Ay, ay, ay! Saanyo met a nga ibusen ti kargana dayta bubon? Mangibatikayo met ay iti sakduenmi. Manong Jose, makisakdoka met? Ket wen, awan met danummi. Uray sika, makisakdoka met. Wen, Manong, natikag la ngarud dagiti mulak a natengen. Awan pay usarenmi a danum. Ne, ne, ne. Agluaka metten. Nagadu ti tao. Dika agsangit ditoy, a. Makasangsangitak ngarud, Manong. Nakababain. Limmaklakayanka nga agsangit-sangit. Ay, wen ania. Nalipatak metten. Nalipatam nga? A lalakiak, a. Tumalnakan, a. Ibagam pay laeng. Ibabainmo ti pulitayo. Awa dayta. Paglutom, baket. Dua a napumpunno a timba. Apay a nagbayagka? Ania ka metten, baket? Ungtannak pay laeng met. Nagadu ngamin ti nakapila a sumakdo. Ket adda pay ngata masakdom? Ania ti kayatmo a sawen? Makalawasakon a saan a nagdigdigos. Isakduannak koma iti pagdigosko. Agkakapsutak pay laeng a nakisakdo idiay nagadayo. Masianka met kaniakon a baket. Ni Veronica, isakduamto kano pay. Ayanna diay pusa a nangisit aya? Ayanna, baket? Ta anuem? Tumalnaka metten, a. Mabiit laeng daytoy. Maminsan pay a buyat. Dika agkaramot, a. Agkagat pay met. Para met laeng kenka daytoy ar-aramidek. Tapno saanka a ma-high blood gapu iti nakaro a pudot ti panawen, pusa. Gapu ta nadigoskan, sapay koma ta agtudonto inton rabii. Ay, Apo. Saanak metten a maparigat a sumakdo idiay nagadayo. Saanakto metten a parigaten ni baketko a mangpaypaypay kenkuana. Ta lumamiisto metten ti panawen no agtudo. Ay, dita. Nalpaskan a nadigos, pusa. Inkan. Ay, wen, wen, wen. Uray saankan nga agsubsubli pay, pusa. Jose, lakay. Agriingka. Jose. Di naman kalbi-kalbiten baket ta nakaturogakon. Apay ngarud nga agsasaoka ngay? Apay aya koma nalbitka? Addan sa kayatmo a sawen a. Ay, nagpudot manen. Paypayannak man. Ania? Katengngaan ti rabii, agpapaypayka kaniak? Pudotenak ngarud. Apay, saan a nagtudo aya? Ay na, kasta unay a ragsakkon a no nagtudo. Ngem saan met a nagtudo. Apay nga dinigosko met diay nagngisit a pusa? Ania? Dinigosmo diay pusa? Wen, baket, ket ibagbaga met dagiti lallakay ken babbaket a no digosem ti pusa, agtudo. Digosek sa manen a paturayek nga agtrangkaso bareng agtudo. Umayka manen a kunakon, sapay awan la ketdi ti sabali nga ibagam no saan nga ti pannakaperdi dagiti mulam gapu iti tikag. Ania ka la ketdin, Manong? Ne, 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 ne. Rugianam manen ti aglibbi-libbin. Imbag kenka a. Ta napigpigsa ti pakinakemmo ngem iti siak. Aginumta man ketdi. With matching videoke. Ay, diak makakanta, Manong. Ta pirmi a malidlidayanak. Wen kunamon, agurayka, ta innak urnosen diay paginumanta. Kumantaka metten a, adingko. Nagadun ti kinantak. Dandani, diay mailukat ti ngiwatko. Ta gapu ta nagarun ti bartekko. Pagkantaanak pay laeng met, Manong. Inibusmo pay diay pulotanta ni. Siak aya ti nangibus ket no sika? I feel it in my finger. Manong, Manong, Manong. Tus, tus, hong. Husto na, husto na. Makatitileng met dayta panagkantam. Nay, uray la maka-shower. Maka-shower ka, Manong. Nagadu ti shower dita. This my thing. Ay, sus. Nagdadakkel a shower. Nay, kasla met. Ay, arbis. Agarbis a talagan. Ay, ay, ay. Manong Jose. Diak pay nalpas nga nagkanta, ah. Ay, ay, kasla agtudon sa matan. Ha? Ay, wen. Agtudon, adingko! Ay, sus! Yahaw! Agtudon na talaga. Ay, sige, Manong, agkanta ka pay. Yes, nice. Kumanta ka pay. Kumanta ka. Adingko, insultonnak sa met, ah. Ay, saan? Ket gapu iti panagkanta, Manong, agtudon, aw. Ala, ania la ketdin. Ala, Manong Jose, makapatudo gayam dayta bosesmo. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.